Ma olen väike, olen alles väike ja päris koolis veel ei käi. Ja minu väike karupeake on karutarkus täis. Ja minu mõmmi beebi on minu sarnane, nii armas väike karu, nii pehme karvane. Mul on ka aabits, see on karu aabits ja selles aabitsas on A. Ja kui ma õppin tähed selgeks, siis veelgi targemaks ma saan. Ka ema ütleb mulle, sa oled virk ja kraps, nii armas väike mõmmi, üks toore karulaps. No mõmmi beebi, no ütle nüüd, kas sul on siis nüüd A-täht selge? Ei ole veel? Ei ole? No kordame siis veel üks kord. Aha, mul selge on A ja. Kui katus on A, kus vihma ajal varju sa saad. No, kas nüüd on selge? Tere, mõmmi! Tere, Kati! Kas sina tulid nüüd alles koolist? Kus Mati on? Mati jäi veel peale tunde natukese harjutusi tegema, aga mina tulin otse joones koju. Ma ootasin teid nii kole kaua. Kas te õppisite täna kõik tähed selgeks? Mõmmi! Kuidas saab kõiki tähti ühe päevaga selgeks õppida? See on võimatu. Me õpime koolis peale tähtede veel ka palju teisi asju. Laulmist. Kuule. Joonistamist. Ja võimlemist. Võimlemist? Ja võimlemine on minu arust üks kõige vahvamaid asju. Seal tuleb teha kätega. Nii. Siis tuleb teha. Nii. Ja vaata nüüd. Kas see keksimine on siis nüüd võimlemine? See ei olnud mingi keksimine. Need olid harjutused. Harjutused? Jaa. Meie mõmmi beebiga oskame ka neid harjutusi teha. Eks ole mõmmi beebi? Ei oska te mitte midagi. Oskame nüüd küll. On täiesti rasked, kui neisse süveneda. Aga kas sa tead? Me õppisime täna veel i-täheselgeks. I-täheselgeks? I-tähe, jah. Oi! Ja õpetaja rääkis meile i-tähe muinasjuttu. I-tähe muinasjuttu? Jaa. Minul ei räägi mitte keegi muinasjuttu ja mõmmi beebile ka ei räägi mitte keegi muinasjuttu. Olgugi, et meie oleme väikesed ja väikestele peaks muinasjuttu rääkima, aga meie on nii väikesed, et meile ei taha keegi muinasjuttu rääkida. Selle pärast ma palun... Mõmmikene, mul hakkas sust nii kahju. Tead. Ma räägin sulle ise selle muinasjutu ära. Räägi. Võta palun istet. Aitäh. Ja kuulake nüüd mõlemad tähelepanelikult. Istu iluti, mis sa kogu aeg rahmel. Vaata siia. Pane jala. Vaata siia. Jah. Üks kord kinkis kiisuema kiisule kuldlehvidega kingad. Kuldlehvidega? Jaa. Ja kiisu kõndis kingadega. Ikka kips ja ikka kõps. Ja hiired itsitasid. Et kiisu ei saa enam hiilida. Mis neil nüüd viga sahvrisistada,
piima lipsida ja saia näksida. No, miks sa vaid nüüd jäid? Räägi edasi. Edasi ei ole. Nii väike muinasjutt. Eks ta oleks võid natuke pikem olla küll. See ei olnud küll kellegi muinasjutt. Kassidele jäävad need kuldlehvidega kingad jalga ja iired söövad kõik meie saiakesed ära ja limsivad piima. Mõmmi, iired on ju nii väikesed. Mis nad ikka limsivad? Natuke limsivad ja näksivad, mis sest ikka, eks? Ära sa räägi midagi. Kui nad veel panevad sinna saiade peale natukene käpaotsaga mett meie purgist, mis sa siis ütled, nad söövad meie purgist meie kõik ära. Mett? Seda ei tohi lubada. Ei tohi, jah. See tuleb ära keelata. Keelab ära? Jah. Mõmmi, aga kas sa tead? Me õppisime täna veel ühe laulu ka selgeks. Laulu ka? Jaa. Õpetaja õpetas ja selle laulu esimene salm hakkab nii. Siis kui kassid suvitasid. Siis kui kassid suvitasid? Jaa. Ma tean seda laulu. Mulle ema õpetas. Siis kui kassid suvitasid, iired... Mõmmi, kui siis on ju väga tore, siis laulame koos. Laulame? Ja laulame. Siis kui kassid suvitasid, iired naeru kubistasid, korraldasid trilli tralli, üha päeva pillerpalli. Kes lõi kingad klantsima, kes läks kohe tantsima, polka huugis saabad seegi, see veel rohkem tuju teegi. Keerutati, tiirutati, põrand kirjuks kriimustati, keerutati, tiirutati, põrand kirjuks kriimustati. Ema kinkis. Mõmmi, kas siin on samasugused tähed sees kui minu aabitsas? Ma ei tea, aga on küll samasugune, näe. On juh samasugune. Vaata, mõmmi, ja see siin on ii, mis me täna õppisime. Kas see kriips on ii? Jaa, see kriips on ii. Ah, see on siis ii? Jaa, kui ta on väike, siis on tal täpp ka peal, aga suurenil täpp ei ole. See on siis ii. Ja see on ii. Ii, mul selge on nii, just nii. Ii on nagu kriips, iil täpp ja kriips, iil täpp on ja kriips. Kui täppi pole, on ikkagi ii. See on siis ii. See on nii. Mõmmi, aga nüüd ma pean ruttama. Õpetaja käskis terve lehe külje täis kirjutada ii tähti. Ja nüüd ma lähen koju neid kirjutama. Head aega siis. Head aega. Mõmmi Bebi, meie oleme ka viksid ja läheme ka ii tähti kirjutama. Meie ei oskame. Mis seda kriips ikka teha on, eks? Oota, aga kord... Mis? Ii ja pirriki!
Tere! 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 Sportlik tervitus! Mis potsatus see oli? Tere! Minu pall! Näed siin! Vaata uus pall! Oi! Vaata kui hästi põrkab! Aitab, aitab! Kule! Põrkab jah hästi! Tahad kukki kommi limpsida? Tahan küll! Ära sa väga palju ka limpsi, muidu limpsid päris ära! Ema lubas mulle järgmine nädal lehma komme tuua, neid pidi pooleks aastaks limpsida jätkuma! Kule! Lähme palli mängima! Moodustame kaks võistkonda teeme, et mina olen päikese paistelise oru tarkus ja sina oled tumeda metsaoru jõud. Lähme vutti mängima. Kuule, mis see vutt on? See on noorte jalgpall. Lähme. Hei! Ei, ma ei saa ikkagi minna. Ma pean koju minema. Ii tähti kirjutama. Huvitav. Mina käin koolis ja mina ei lähe õppima ja sina ei käi koolis ja sina lähed õppima. Jaa, ja Karu, Katja ja Mati läksid ka ii tähti kirjutama. Luiskavad! Mis? Luiskavad! Ei läinud! Kes siis peale kooli õpib? Peale kooli peab aktiivselt puhkama, möllama ja mürama ja mine seisa nüüd sina väravasse ja mina löön sulle peale. Nii! Oota! Mis siis on? Ei, ma ikkagi lähen koju ii tähti kirjutama. No kuule, kui sina ei viitsi tulla, siis ma võtan mõmmibeebi, tema läheb väravasse. Ei tohi, mõmmibeebi on väikene. Ei tohi mõmmibeebiga mängida. Mõmmibeebi läheb ka ii tähti kirjutama. Tema oskab. No ja siis? Ma pean üksi mängima jääma või? No jää, kui sa tahad. Hea küll! Mine siis! Me läheme kirjutama. Mine! Jääd aega. Ma pole pehme tordimees, vaid olen ehne spordimees. Löön palli pea ja jalaga ja kui on tarvis sabaga. Hüppab pall, kuigi jalgu pole all. Lendab pall, kuigi tiigu pole tall. Mul meeldib palli taguda, kuid pallil meeldib kaaduda. Kord rohu sisse heidab end. Hüppab pall, kuigi jalgu pole all. Lendab pall, kuigi tiigu pole tall. Tere, hundikutsikad! Mis te siin põõnate? Kas kõik tähed on juba selged? Selged! Kas te ütleme A tähte tunnete? Ei tunne. Tahate, ma õpetan teile? Ei taha. Meie tunneme U tähte. Jah. U tähte. U tähega on hea. Uluda. Väga hea on uluda. Näidake mulle, missugune see uu täht on. Me ulume. Tahan ulume. Kuula uu ulumise laul. Otsas on kuu. Aga öelge, milline see uu täht on? Kas see on uu? Ei, see ei ole uu. See ei ole uu. Aga kas see on uu? Ei, see ei ole ka uu. See on i, see on i. A. Aga kas see on uu? Ei, see ei ole ka uu. Ei, see ei ole ka uu. Nüüd tuleb kaks a. Need on aada. Kas see on uu? Uutu! Näe, uutu! See on uu! Uuku! See on uu, juh! Uu! Näe, see on uu! See on uu! Kas see on siis uu? See on uu! See on uu! See on uu!
Uhuu, mul selge on uu, juu. Nüüd tunnen ma uud, on uu nagu suu, mis sulub uhuu. Kui hundi suu, mis sulub uhuu. Nüüd mul on uu tähka selge. Mis teie siin tegema hakkate? Meil on kole kiire. Meil on väga kiire. Te ju pikutate nii sama maas, kus te kiire? Meil ei ole üldse aega. Meie õpime. Ja, laisklemist. Mis asja? Laisklemist. Seda on väga raske õppida. Peab kogu aeg vait olema. Ei tohi varba otsagi liigutada. Ei tohi suurt varvastki liigutada. Ja kogu aeg peab... Aigutama. Aigutama ja suu peab olema hästi pärani. Uudu, õpime edasi. Kurdamine tarkuse ema. Oi. Te ajate mulle kau une peale. Mõmmi Bebi, lähme meie ka koju magama. Lähme. Tere, ema! Oi! Tere, mommi! Mommi, kene sa jõudsid just parajaks ajaks koju. Mul sai pirukas kõik valmis. Mine pese oma käpad nüüd kenasti puhtaks ja siis hakka kohe pir... Mommi! Mommi! Jah? Kas sa, mommi, oled mul haige või? Mis on sul viga? Ei ole haige. Ma hakkan õppima. Õppima? Jah. Ei, praegu ei näe ma küll siin mitte mingisugust õppimist. Ma olen ainult laisklemist, mammi. Ema, aga ma õpingi laisklemist. See on väga raske. Ei tohi suurt varvasti liigutada väiksest varbast rääkimata. Mammi, no kes siis seda sul rääkis, mammi? Undi kutsikad õpetasid. Nemad just parajasti seal kadaka põõsa taga õpivad. Nemad õpetasid sulle laisklemist. Jah. No algu pealegi. No kuule siis pealegi undikutsikate sõnu. Ja õppi seda laisklemist. Ja ega sulle ei tarvitse siis seda pirukat ka mitte süüa. Algu peale. Mõmmi Bebi. Küll on hea piruka lõh. Mis arvad, kui läheks, naksaks õige tükikese? Kus? Hüva! Rahman ära! Kus? Kas saad minema? Mine oma koju! Pirukat, sinna ei tohi! Ikka rahman! Mine ära! Sinu ema teeb sulle endale piruka. See on minu ema tehtud pirukas. Mõmmi Bebi. Tule, maitseme natukene. Küll on hea lõh. Tule. Tule. Natukene. Võtame siit pirukat. Siis. Missä? Mõmmi. Nii. Mõmmi, kas sa said nüüd laisklemse juba selgeks või? Ja. Ei, ma... Ma ei taha praegu laiselda. Mõmmikene, seda arvan minagi, et ega sellest laisklemisest küll suurt midagi kasu ei ole. Sest see, kes laiskleb, sellel on kõht alati tühi. Ja tööd ei viitsi ta ka üldse mitegi teha, aga see, kes teeb tööd, sellel on kõht alati täis. Aita mind nüüd natukene. Nii. Ja mina praegu tunnen, et kohe... Võtan selle noa ja hakkan seda pirukat lõikama ja siis me hakkame sinuga koos seda sööma, mammi! Nii! Lõika mulle suur tükk! Nii! Ja mõmmi Bebile ka väike! Vat! Oi!
ja nii hästi lõhnab.